Malosa na, Marina, intra na sa Iskaramusa. Kumusta? Kumusta po an sa indong weekend? Although na naman po katangunyanin Lunes. Petsa 20 na po kan Enero 2025. Ano lamang tabian sa inyong pinagkakabisihan dyan sa imang kamuan sa indong lokasyon ngunyan. Naglalaon po tabi kamo, kami na kamo na sa maray na kamugtakan. Harayo po sa anuman nakahelangan. Sa mga nagbabirahes, ingat-ingat lang po tabi kamo. Medyo marhay na ang sitwasyon kan panahon sa satuyang palibot. Pero syempre, mas marhay manggraray po na sigurohon ang satuyang road safety. Tanganing salbado man kitang makaabot duman sa tuyang mga destinasyon. Happy birthday sa gabos nagsiselebar kan sa ina mga kumplianyo. Special mention din sulat itang pag-iribalik di Kuya June. Yes! Happy birthday kay Tito ng Albay, Kuya Renz Luna. And then, syempre, sa iba pa man po nagsiselebar kan sa inang kumplianyo na napagkaaldaw sa nagsiselebar kan anniversaries, monthsaries, and iba pang selebrasyon. Oy, congratulations po muna pala. Duman sa mga lisensyado tang teachers na nagsumpa kasuhapon. Digdi sa syudad kan Legazpi. Dakol-dakol itong nanumpa kasuhapon para sa face-to-face ano pa rigdi? Ano nga ni ang term duman? Face-to-face na pledge pag itong sumpa kaining mga nakapasar para sa kakatapos pa sa ng licensure examination ining oath-taking ceremony. So hapon, dyan po yan sa Albay Astrodome sa Old Albay District sa Legazpi City. And of course, maray na pagkahapon dyan sa may parte kan Maanito Albay, ang mga paraan tabay ta po dyan. Sa Manilain na barangay dyan, maray na pagkaudto po tabi sa Indo. And salamat sa mga pagpadagos po ninong pag-antabay sa mga programa kan DCGB from sign on to sign off. Duman sa mga road users ta, ingat-ingat ka mo dahilan ta wala tuo ang mga nangyayaring road crash. Kasubanggi dyan sa may parte kan malilipot. Igwa kuya dyan kinagadan. Sa may pulang ginahiling ako, may involve duman na po digdi na gari tricycle ito tapos sarong kotse. Igwaman po ni nagadan. Sabi nga ni Ibaga, pag magamit nga kamukan tinampo, make sure nga nakasulog kamukan mga protective gear. Ang helmet, bako po sa siko, kundi sa payo. Kung as much as possible, kung igabaga question ka itong sa mga piglalag sa elbow, tapos itong sa tuhod. And then syempre, so tamang-tama sa nang pagpadalagan kan sa inyong mga vehikulo. Makakaabot mga kamukaan sa destinasyon nindo, mas kiluay-luway lang ang padalagan. Kung mag-iirdalian, ito pati kay mga pagkakataon Kuya John, na magkahiriling mo dyan sa tinampo, pag una mo, tigaapod na kang kalikasan, o kung mauubusan ka tinampo, kung minaparobrob kan sa indang mga vehikulo, mga makaskason, tapos kapag na-aksidente Kuya John, ma-post kan Gcash. Maray na pagkaudto sa imo mading dani ka asilo, nakantabay ngunit na pagkaudto, and then kay Ma'am Alona Zamonte Tumag, and then kay Ma'am Pina Dizon Bernardo. Congratulations po duman sa dosing LZU. Digdi po sa probinsya kan Albay na nakapasar digdi sa child-friendly local government o governance audit. Nakapasar sinda basado duman sa ina mga programa, mga inisyatibo ang aning maproteheran itong mga kaakian, and then maibusol po an sa inang mga diretsyo, magkaigwanin safe na komunidad, safe na environment. Kaibahan digdian Tabaco, Ligao and the City of Legazpi, Libon, Pulangi, Santo Domingo, Ginubatan, Maanito, Daraga, Kamalig, Piuduran, and then Tiwi. Basado po yan sa ginibong audit kan Department of Interior and Local Government.
bako lang digdi sa probinsya kan Albay, bako lang di sa Bicol Region, kundi po tabi sa bilog na nasyon. And sana mas padagos pa nindang pakusugon ang mga inisyatibo, mga programa para sa mga kaakianta. Dahilan ta sana mabawasan itong mga violence against children, itong sa mga child laborer, and then iba pang mga pang-aabuso sa mga kaakian ta po ligdi sa bako lang digdi sa probinsya kan Albay, maging itong sa iba pang parte kan nasyon tanganing syempre marahay po ang kapalibotan na pigdadakulaan kan mga aki. Maray na paggoto kay Sir Bendo Ben Palomer, kay Sir Alvin Barcelon, kay Sir Jobs Moyo Bosquilios, nakaantabay ngunan sa tuyang DCGB News Online. Ay, ko Kuya Joe. Pasiring ako hindi ka sa bagong aga. So mga naghaharalat sa gilid kan tinampunin mga jeep, mga naka-Filipiniana, ta ito baga sa prescribe kan Civil Service Commission, igwananin mga po digdi itong sa Pilipinas inspired na pag first day ngay araw kaniyang outfit, second day tas third day hanggang Biyernes. Igwana po baga nin bagong polisiya na pigpaluwas kaiyan na Civil Service Commission. And speaking of Civil Service Commission, may pigpaluwas po silang anunsyo manang digdi sa computerized examination. Itong so halimbawa, day po kamo nakakuha nin slot para sa pen and paper test kaining Civil Service examination itong so eligibility. Ang mga interesado pong mga aplikante, pwede pong mag-secure nin slot sa CSC Bicol sa pagipukan pagpasiring sa comex.csc5.com.ph. Hanapon lang niyo doon, magkuti-kuti ka mo sa indong mga mga computer, i-search mo nindoan comex.csc5.online. Tanganing mahiling po nindo itong sa mga available schedule. Pwede ka mong maghiling ka iyan, mag-take ka iyan dyan po sa pangrehiyon na opisina kan CSC sa Barangay Rawis, Legazpi City. And after nindo makapag-check kan schedule, kaipuhan po nindo magbayad nin 680 examination fee. I-scan ang official receipt as PDF and apply for a seat at SYS website. Pagkatapos po kaya na makapag-apply ka mo, makabayad ka mo, igwadumanin ipinagtalaan na kung saan lang ka mo dapat po magbayad, sa inyo pwedeng iagian sa inyong payment without na nag-aagi sa si isay man na persona. Sabi di maghalat po kamo kan email na manungod po sa resulta kan evaluation kan sa indong application. It's either kamo po na-aprobaran o dai. And then mag-register na po kamo sa COMEX account sa pagikang comex.csc.gov.ph one day before ka itong pinili po nindong examinasyon. And after kaiyan, pag nakarehistro na po kamo dyan, magpasiring po tabi kamo sa opisina kan CSC Regional Office number 5 sa Barangay Rawis, Legazpi City. Bago po tabi o day masobra sa 8:30 in the morning. Nakadepende man kaya yan sa availability nindo. Kamuan mapili kung anong oras kamo ma-exam dyan sa opisina kan CSC. Tanganing depende man kaya yan sa availability nindo. And may papipilian man po kamo duma para sa oras and then sa schedule. Day ko lang sure, day ko pa ni Kuya Jun na try kung perang minutes, oras, or days ang bibilangon. Pero ang aram ko, right after the examination, maaaraman mo na kung ikaan pasado o dai sa eligibility examination na iyan. Iyan po, just in case lang na day ka mo nakakuha ng slot duman para sa pen and paper test na pigigibo, nagkaperang beses lang sa salaugi sarong taon. And then ang slots ka medyo limitado lang. Basta doon naman duman kung halimbawa ngayon sa probinsya kan Albay, may saring lang kaning slot. Pero basta doon duman sa mga nagkakahiriling kong anunsyo kan CSC, halos kadaklanakan mga slots digdi po sa Bicol Region.
ang occupied na. Kaya itong sa mga testing centers, ang nag-aanunsyo naman na close na ngayaan sa muyang pag-aksepta kan mga aplikasyon. Oy, kulibat ko palan Kuya John. Late ko na kaso hapon nabasa so text chat ni Jerome. Sabi ni Jerome, ate, niyon po ngaya kami kara Kuya Al. Kaibanan ko po ngaya si Kuya John. Ang pag-asa ko na sa kuta duman Kuya John, tigalat ko supot Chico. Kasi no, tigisip ko ba niya ko maguli si Kuya John sa Pulanggi? Mapaanos? Ano pa rin, warang ururon kaya sa grupo. Last year na nagfiesta duma, nagkataon man. Ang fiesta kaya dyan, perming Domingo. Yung ko libat ko nga si Kuya Alcanzarong Aldaw, sabi na, ang fiesta nga digdi nga gel, ana po digdi, every third Sunday, kan bulan nin Enero. Dahil nga ki-fix nga yung petsa. Nagkataon Kuya Jun, naguli ako duman sa Muya. Tipisel duman ang signal. Sabi ko kay Jerome kaswapon niya ko, be, onin niya ako, pabalik pa lang niya ako sa may signal. Ano pa man, nag-chat si Jerome, mga maalas 11 gayud ito, okay, nabasa ako, mag-alas 5 na nin pagkahap. Nareperte duman Kuya Jun, so handa ni Kuya A. Maray na pagkauto kay Tita Ami, Armario dyan sa Sitio Pulikikan, Maslog, Legazpi City. Salamat unong permi sa pagrumdo sa mga pag-eri, imbitasyon, kada bes na may okasyon din sa inyong residensya. Ano pa man Kuya John, pwede nga tamag sorosereblagan mo niya na pagka-odto para man makalaog na sa mga dapat mong ilaog dyan ng mga commercial. Sabi ni Kuya John, sige na nga ni ngayon. Maray na pag-auto dyan sa Ravax family. Ma'am Tet, ano po rin ginawara-wara po so pagkapungag ko, epektibo sa imong ano po di reset. Dahil man ako Kuya John, pig kalintura. Problema lang sa utak. Grabe supirot kung namatian kan Sabadong hapon. Maray na pag-auto kay Ma'am Lorna Plaza. Sabi na maray na auto po ma'am. Ang sa kuyang kapartner po sa Lado Technical, si Kuya John Napoles. Sa IT nga po dyan si Jerome Nico Martinez. Ako po tabi na silang nakaibahan nila na pagkauto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa